Halo teman-teman, ketemu lagi dengan saya Feni. Hari ini saya akan mendemokan produk-produk MCI. Apakah betul produk MCI itu ada manfaatnya? Bukan cuma perasaan doang. Kok rasanya saya lebih sehat, kok rasanya saya lebih fit ya pakai produk MCI. Nah, demo saya hari ini menggunakan air dengan volume yang sama dan betadine. Di sini ada LSM, lalu LSW. Seperti ini bentuknya. Ini Pendanaura, cuma punya saya model lama. Ini Biomini versi 2 Plus dan Biomini versi Diamond. Sebenarnya kalung-kalungnya ini sama ya, bahannya batu germanium, karena perbedaannya itu sebenarnya hanya di model aja. Model itu hanya untuk variasi. Yang bermanfaat adalah batu germanium di belakang ini. Jadi sebenarnya meskipun namanya LSM, kalau dipakai sama wanita atau cewek nggak masalah, atau sebaliknya yang cewek ini dipakai untuk cowok pun nggak ada masalah ya. Cuman ya karena cewek suka yang cantik-cantik kan, kita kasihnya yang batu-batu begini. Nah, langsung saja 3 tetes ya, biar sama. Boleh kita hitung 1, 2, 3, 1, 2, 3. Saya cemplung, kelihatan ya. Langsung saja saya masukkan pendan ini. Langsung terlihat ya bedanya teman-teman ketika dimasukkan. Ya lebih cepat, kita aduk-aduk ya. Ya, ini sudah terlihat dan ini masih berproses. Saya aduk supaya cepat mengenai biogelas